Teb chaws Thaib lwm yeeb txaus ntshai na, lwm tos lwm tiv kiag daim duab no los thiab li no txaus ntshai no yus tseem mus yuav haus kiag os, txaus ntshai teb chaws Thaib na yog. Saib xyoo no, haus ces qhov ntsuag khi tas no thiab, lawv tseem haus, lawv tseem haus qees teb chaws Thaib na. Ntsws koj saib lawv lub ntsws tawg tag no lawv tseem, lus qhia lub xyoo no yuav kiag los yus tseem yuav haus tib si thiab. Tshaj plaws teb chaws Thaib na. Nyias txiv nyias txiv na yog. Haus tuag tseg. Haus tuag tseg. Tiam sis Hmoob kuj ntse thiab, Hmoob kuj coj los haus rau qhov no tsis tuag thiab. Yog tsis haus xub xub na ne. Ua qhov no ces nws txawv lawm na, nws txawv lawm na. Haus kiag xub xub no mas nws ua no lawm, tsis haus xub ua no lawm.